Ikiganiro ni umwanya w'abakundana mwama mukurikirana iminsi yose igihe cy'isaha 4 z'ijoro. Aha uno munsi tukaba turi kumwe n'umutumire wacu Bigirimana Diorra lynca, aho aza kutubwira byinshi ku byerekeye urukundo. Aho rero tukaba dufise byinshi tuza kuba mubaza ku byerekeye urukundo. Eka mbere aho hariho n'ikiganiro cyatanzwe ko tuza kumubaza ku byerekeye uko umuntu ashobora kwihangana kugeza ashitse ku rwego rwo kugira mariage bakabana. Umumenyesha makuru muri kumwe ni Titi Elijah, aho tuza kubana kugeza igihe ikiganiro cyacu twagiteguye kiza guherera. At the top, on the floor, to the right, you're the baddest. Hello, this is Be-Heart FM. Be-Heart FM. Be-Heart FM. Let me tell you something, baby flex. Baby dance. Life is too short, relax. Give me a kiss now. Find in Miami, we're in Mombasa. Find in Mombasa, to try hit you got it, mama yo. When you turn around, you turn me on, girl. The way you whine and charm my roll, mama yo. When you turn around. Twagira rero twakire umutumire wacu Bigirimana lynca Diorra. Muratwumva? Ego turabumva. Mwumvise ikiganiro dufise ni kuvyerekeye abakundana urukundo. Mbega imbere ya byose urukundo mwebwe muruha agaciro akahe? Bon, mbanje kubashimira. Hama urukundo kubisanzwe ni ikintu navuga ko ari nk'ikintu Imana yateretse mu bantu kugira ngo ishobora guhuza abantu babiri batandukanye. Kubisanzwe bashobora guhuza des sexes différents, umuhungu n'umukobwa, bashobore kubana nk'uko igicapo Imana yaduhaye kuri Adamu na Eva. Kuko ndiko genda bitahura kuri definition y'urukundo. Hariho sije rero yatanzwe ivuga ati mbega umuntu ashobora kwihangana gute kugeza ageze mu rugero rwo kugira mariage. None mwebwe umuntu yobigenza gute kugira ashobore kugera kuri urwo rugero rwo kwihangana kugeza agize na mariage? Kuri jewe nko ku muco ntushobora gutanga umuntu kugira ashobora kwihangana gushika igihe cya mariage, nuko hari amadecision amwe agenda arafata mu buzima bwiwe kugira ashobore guparvena gushika muri destine nyene Imana yateguye ko azoshikamo gushika aho yubaka urugo rwiwe. Muri ayo madecision agenda arafata turabona umuntu ariko arakura, hari imyaka ageramo, imyaka ya adolescence kubisanzwe tuzi ko ijanywe na copinage. Rero kubisanzwe copinage nta gice usanga habamwo ibintu usanga byo gushuha ibiki. Hakabaho n'ikindi kiringo kigira kabiri, arico kiringo ca fiançailles. Ico ca fiançailles ni hajya umuntu ahura n'uwo bakundanye bagakundana ku buryo ko bashika kuri projet kanaka. Rero muko kwihangana bisaba ni za decision nyene ufata, ukavuga ati jewe nka je ndafashe decision mu buzima bwanje ni kugira nzoshobore gushika kuri iki. None mubwiye muhanura abantu basanzwe baja mu rukundo ariko ntibamenye ico bariko barakora icyo ari cyo, bahanura gute kugira nabo bamenye ico bashobora gukora? Nk'icyo ntushobora guhanura nk'abari mu rukundo, nyuma uri umuhungu cyangwa uri umukobwa uri mu rukundo, muba mwahuye kubisanzwe mutandukanye muri babiri batandukanye, muba mwahuye mufise caractère zitandukanye, umwe afise ivyiwe uwundi ivyiwe. Rero
nk'ico noshobora guhanura surtout ku bakobwa umukobwa abakobwa barashobora kuvuga ati jewe umusheri wanje ntasatisfeza muri ibi ntasatisfeza muri bijya ibiki nk'ico nohanura surtout les filles nuko umuntu yoshobora kuganya patience ukwihangana agashobora kwihanganira uwo akunda muri uko kwihanganira uwo ukunda ni ukumenya yuko hari ico ashoboye ari capable ashoboye n'ivyo adashoboye kandi ahanini urukundo niruhagarikiye ku vyo mumaraniranira novyita nko ku des échanges ngo ndamuhe na wampe no hari ibintu bigize urukundo ikintu cya mbere kigize urukundo premièrement ni confiance icya kabiri kigize urukundo ni abilité umuntu aba afise muri we kumva yuko ari fier y'uwo bari kumwe none mushobora kutubwira icokorwa rero kugira ngo urwaruka rw'ubu rwinjira mu rukundo rukaja rwiyumvira ibindi bintu cyane cyane amaronko n'ibindi bitandukanye mwabivuze ariko dukeneye mutubwire rero umuco ico muhanuye kugira bashobore guhinduka mu bahindure nk'ico no bahanura ahanini ndagaruka ku bakobwa kenshi twebwe abakobwa usanga dukunda kwishiriraho amalimite ngo dushaka umuhungu afise ibi afise amahera afise imodoka adafise ibi sinzomujako ariko ahanini urukundo ntirugizwe n'amahera urukundo rusanzwe rugizwe n'urukundo answa umva urukundo nyene kwa kwitaho ya affection niyo igize urukundo kuko ushobora kuronka ayo mahera vraiment bikaba abondance mugabo no parvenir kuronka benshi ico bita ngo care y'umugabo ngo canke ngo care y'umuntu mukundana ibintu byinshi gusa twebwe abakobwa tuba dukwiye mu buzima tuba dukwiye gufata amadecision ntitwemerewe gufata gushiraho amalimite n'amaprincipe twemerewe gufata amadecision rero je nohanura ntumirira n'abandi yuko boreka imana kurya imana yoba yabahuje nuko imana yabonye yuko ari wowe nyene nuwi wawe nyene nuwo nyene ivyo vy'amahera ibiki kuko baravuga ngo l'argent ne fait pas le bonheur amahera ni ibintu bironderwa bikaronka kandi n'ibintu bihera umuntu ashobora kuronka bigahera numva yuko atari ivyo vyoba prioritaire bikaza kubisanzwe mu rukundo okay reka tumira amategato tudusubira tugaruke Hello, this is Biat FM. Biat FM. Biat FM. Hello, this is Biat FM. Biat FM. Biat yambwiye iby'umunezero maze biramperekeza uri ikifuzo cy'umutima gikomeye nacyanje kuba ukwibagira kuba nkunda najyaga numva ko wahindutse ko wagiye wahiriwe afite amafaranga ariko nta mutima kuva kera lynca muba mukiri ku murongo ego twagira dusozere ikiganiro tubashimira cyane ku kanya mwaduhaye tubasaba ngo mubandanye kandi mufasha urwaruka kumenya urukundo urwo arirwo no kumenya ico bokora kugira babandanye babanaho neza nabo bakundanye kugira eka mbere bibanabafashe kubandanya
kumenya byinshi mu rukundo baba barimo. Nimugire akajambo musozereye kugirana akanya gatubona katubonye gato mutusozerere ku kajambo ka nyuma. Rade mbanje kubashimira cyane, hama ndashaka nyine nsozera ndababwira yuko ikintu kijanye n'urukundo n'ibintu kubisanzwe si ikintu abantu turashaka kugira gukombata tugira ibintu biri dur, ibintu bigomba kuguma tugomba kurugumisha, ariko kubisanzwe ingene bimeze urukundo n'ibintu bigenda buke buke, ni ikintu coroshe cyane kigenda slow by slow. Umva rero nta kamaro ko kurugumisha no kugorosha nyene. Hama nanje ndabashimiye cyane, murakoze. Yego turabashimiye cyane Bigirimana Diorra lynca, mwakoze cyane kuduha aka kanya. Mwari kumwe na Titi Elijah aho mwari kumwumviriza ikiganiro cy'abakundana. Eka murakoze cyane, tuzosubira ejo mu masaha yo mu gatondo aho tuba turi kumwe n'umwigeme aho tuba reka tubwira ku byerekeye ijambo ry'Imana, aho tuba turiko turahimbaza Imana mu gatondo. Mugire ijoro ryiza, mugire umunsi mwiza ku bariko baratwumviriza bari mu bihugu bitandukanye. Murakoze cyane. Yari Titi Elijah, ikiganiro cyari vyerekeye ku rukundo. Twari kumwe n'umutumire wacu Bigirimana lynca Diorra. Murakoze cyane.